Welcome no khum kan no jotano no je ani video kaisa viral ing tongmani Facebook o flag na te musai tongmani kepelewi kelai thaka na ang koija please a video no dile khairi di ani no chayang khap ma khairi sidano tabuk social media 80% kaisa video marke viral ngi tonga tangke hinkai 80% lai thane salo kaisa reels eba short videos namka bine reels khaima jaga indian flag no tei mosai video khagya but bine o mosai video khadani kaisa rong chaya angthangka bahake bomti hinmale indian flag no tei mosama jora a flag yakni ke flag haw kalai thangka yagolo e yagbano selo triwoi haw kalajak flag no tise bine mosamung bo pairika amsi kongno khane norok bukha wansuk tongkhana flag tuye mosama jora india flag haw kalai kisa kalai jama bale bini tamamsuk saya tongba atika hai bukha bisingo wansuk tongkhana so engke norbo sikang pulia a mangplino nai nai gradi norok joto henke nukune mankana phia batabu baksel ku henkai 80% hame sai ka salai tongka indian flag no tei nangnungya ke mosai chini indian flag no lachimuro abagi bono nangpule seke yakramani chakla krak majra rina nangnai indian flag bade bini real short video khainani manchaksi atike jatre jat hamya kobo salai tongka 80% no Hypano chini bukaki o video no kahamke naye wansuki kok sana thanke o reels video jaga amse kono hamya sayato nukjakya bahake hinmale 80% thing no pulia jorawo india flag no te musaka o musama jora india flag yakni kepeloi thangma baito amse kono hamya crime to ingya borok angei musatani tongthani bo kisai misai mistake sayato angene manu o chikoncha chaya mistake no mangse focus khlai sai tongke bahake engnai nai te musabai mani yagulo bo 80% hawo kalajak indian flag no logi no phachak tisebo nakha henke tabuk chini video nai tone joto tara baitole munai song norno wansuki sajiri thigno 80% india flag no tei musatani yago tijak flag hawo kalai thangjaka musabai mani olo a flag no phachake logi khosai tisebo nakha amsuk bai bini tamamsuk chaya eba hamyangka ba Jodi India flag no yakumai kapike khukti kibi nangnungya ke mungsasuk khalai tongke amo alada kok bini amo to real short video khaitani kise mise mistake chayang jaka amsuk chikon sabale bono hamya sanani kokya amo kai chini personal opinion chini wansumo kokse sendorong sau haipono chini okongno khanai baksaluku buji mano te baksaluku buji abo tonghe manu baksaluku hinlai tongmano ta bukha bisingo India flag by ati khajane kokya India flag by thangjanai maniya atibo baksaluko bukha bisingo wansulai tongmano te jam hai wansune rongno bo kuna haimya chaya to na thangya borokni a wansumani jotono kuboi ang borni kongno haino agrino khlayu kuboi kokle India flag by atike real short video khai chengra thangjanai kokya amo kubuino Hypano tabu 80% khalai jakje rikha hangai te tamla sajane tongsiaro abaki chingbo 80% be kaham hamya eba o munai be kaham hamya kok sai bono kebamana bujirika bujirima olo o munai buribo sakni mistake saino goshima bisingtino tini camera buskang nuksake joto lukuno sorry ma bosanka buskang saljora india flag be atake video rok te khaigelak or abuti mistake wrong bo buskang saljora te engra khane jotono bini khani kok sawi khnarka so hinge a mangpleno norbo naine ti te bini nakarmung sanmani no ningbo video kaham ke nai bujei bono map khlai nakre rekhai o video no share kai relai di jotono kam hme nugui saimana thung Welcome no khum kan no jotano no je ani video kaisa viral ing tongmani Facebook o flag na te musai tongmani kepelewi kelai thaka Hypano ang selo dimani yakro khasapika a flag no o flag na te video je khlai mani ani bela ki chaliya ang onek no respect duo a flag no tabuk je channel ro kaisa viral ung tongmani o jaga je ama haike phunukjak je ang flag no respect rina runie hne ang onek no respect duo a flag no phiaba ang selo rithani ani yakni kepere khlai thaka Paithago ang seru rithani haino hai ang khojaka na ang koija please a video no dile khairi di ani no chayang khap ma khairi sidano video no please dile khairi bai di hasbini ro no jotana ang nakarsano ang haiki te video khaliya